Un jour, j'apprendrai à jouer quand je serai plus grand. Mesdames d'abord, hein. Qui veut du blanc là-bas? Tu es beau comme un soleil de Marrakech. De Marrakech, ouais, voilà, c'est ça. Il m'a dit de venir un peu en tenue de beach. D'aller nous mourir quand même. Hein? Ouais, si, c'est compliqué parce que, comme je te l'ai écrit tout à l'heure, je trouve que on se sent un peu serré aux épaules. C'est l'expression que j'ai donnée. Parce que dans un texte, on peut avoir ça, mais on a encore d'autres choses dedans, donc on ne sait pas trop sur quel pied poétiser. Il n'y a jamais que ça, ou alors il faut trouver le texte qui parle de ce thème, mais c'est quasiment impossible. J'ai lu ton contrat. Tom sortit une cigarette et la coinça derrière son oreille. Je pourrais me prendre au jeu. Seulement, il y a deux règles qui ne me conviennent pas du tout. Il n'est pas question pour moi de t'être exclusive. J'ai des soumis à éduquer. Et il n'est pas non plus question que je te consacre tout mon temps libre. Je n'ai pas que ça à faire. Je t'autorise à en supprimer une des deux. Non, ces deux règles ne sont pas négociables. Si jamais j'ai un trou, vous m'en pardonnerez, hein, puisque c'est un texte que j'ai... On comblera. Oui, par exemple. Par exemple. La sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps. Et nous alimentons nos aimables remords comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches. Nous nous faisons payer grassement nos aveux et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de vils pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Aux objets répugnants, nous trouvons des appâts chaque jour vers l'enfer. Nous descendons d'un pas sans horreur à travers des ténèbres qui puent. Ainsi qu'un débauché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin, nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort comme une vieille orange. Serrée, fourmillant comme un million d'helminthes, dans nos cerveaux ribote un peuple de démons et quand nous respirons, la mort dans nos poumons descend, fleuve invisible, avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants dessins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampants dans la ménagerie infâme de nos vices, il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde, quoiqu'il ne pousse ni grand geste ni grand cri. Il ferait volontiers de la terre un débris et dans un bâillement avalerait le monde. C'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat. Hypocrite lecteur, mon semblable, ma sœur. Non, ça frôle, j'ai frôlé quoi. C'est super, mais c'est super dit. Oui, bravo. J'ai enfin compris Baudelaire. Encore.
lieu de culte des incultes. Que nenni! Au piège, l'âme est prise, l'essence, dessus, dessous, des messieurs-dames, le si doux drame. Depuis des lustres, les moins rustres, leurs condamnés, fièvre au corps, vite au cul, ils se fendent de rire, se pourfendent de jouir. De ces corps à corps sublimes dont nos esprits égarés sont épris, jamais ne nous lasserons. Que monte, monte, monte la foule des fervents, chacun qui s'écoule, le fleuve parfois vous démonte, les seins, le rein, le frein, le teint, les triangles tintinabulent, dans le brouhaha ça fait des bulles, les couples se font, se défont, et dans le Styx plonge paroxystique. Nos dérives, c'est l'X au cube, l'incube succube, succombe de plaisir au centuple. Encore, 10 fois, 100 fois, sur le métier remettons haletant notre ouvrage. Que vagues qui célèbrent emportent nos effluves vers le large. Vaguelettes sur les crêtes du plaisir infini, horizon lointain de satin rougeoyant. Il s'était assoupi, il s'éveille. Elle est là, assise, presque étendue sur le fauteuil de cuir sombre. Il la regarde. Elle est nue. Ou presque. L'après-midi est déjà très avancé et les couleurs du couchant se sont joliment déposées sur la peau de la jeune femme. Par les persiennes, largement ouvertes, un petit vent frais s'invite. L'a-t-il fait frissonner? Les ondulations de la longue chevelure encadrent un visage fin, presque juvénile, des traits délicats, laissant soupçonner une fraîcheur et une certaine fragilité qui déjà l'émeuvent. Un léger foulard de mousseline couvre une partie des épaules, laissant apercevoir un petit sein pointu. La courbure douce des hanches blondes tranche sur le brun du fauteuil. Encore dans les vols du sommeil, il peine à croire à la réalité de cette apparition. Mais il a beau cligner des yeux, elle est toujours là. Elle le regarde et ne semble pas étonnée. Un petit sourire entr'ouvre ses lèvres que d'instinct il sait douces. Elle reste immobile et semble attendre, l'attendre. Troublé, ému, il hésite. Son cœur cogne très fort dans sa poitrine. Incapable de résister plus longtemps, il tend fébrilement sa main pour caresser la nuque frêle qui déjà appelle ses baisers. Mais ses doigts, encore une fois, ne rencontrent que la toile rêche d'un tableau. Il aurait tant voulu qu'elle soit de chair et de sang. Il aurait tant aimé exister pour elle. Hélas, comme toutes les autres, à peine créées déjà, elle lui échappe. Pour la retrouver, il essaie de replonger dans la tiédeur sensuelle de ses songes. Mais les rêves, comme la belle, se refusent à lui. Et le vieil homme se retrouve seul, contemplant, ébloui, mais frustré, le fruit de ses désirs. Allez, Huguette. Violette, enlève ta main. Ne fais pas ça, c'est mal. Mais non, maman, ça fait pas mal. Ça fait du bien. Tu aimes le petit Jésus, n'est-ce pas, Violette? Oui, maman. Tu ne voudrais pas le faire pleurer? Oh non, maman. Eh bien, chaque fois que tu touches ta zézette, tu fais beaucoup de peine au petit Jésus. Tu as compris? Tu ne recommenceras plus. Non. Mais la petite ne pouvait pas renoncer à ce plaisir que sa main lui donnait, et elle n'y voyait aucun mal. Elle recommença, en se cachant un peu plus, le soir sous ses draps, aux toilettes, sous la douche ou dans le bain. Et sa mère, qui la surveillait, s'en aperçut. « Donne-moi ta main, Violette. » Un bon coup de règle fit venir les larmes aux yeux de la gamine. « Ne pleure pas, il fallait punir cette mauvaise main. C'est fini maintenant, et elle ne recommencera plus, n'est-ce pas ?» Mais la main recommençait toujours, pour le plaisir de Violette. Alors, on passa à la contention. Oui, on attacha les mains de Violette le long de son corps, avec une longue bande velpeau. Ainsi elle dormirait calmement, sans pouvoir se toucher. Plus jamais on ne surprit Violette en train de se masturber. Obéissante, Violette? Oh que non! Mais astucieuse et pleine de vie,
Elle se riait de cette culpabilité qu'on aurait aimé lui inculquer. Et comme on ne pouvait indéfiniment l'enfermer et la surveiller, elle continua de grandir en s'épanouissant dans le plaisir, sans aucune honte. C'est de toi, Huguette? Pardon? C'est de toi, ce texte? Ben oui. Tu vas chanter? Magnifique. Ayant avec lui toujours fait bon ménage, j'eusse aimé célébrer, sans être inconvenant, tendre corps féminin, ton plus bel apanage, que tous ceux qui l'ont vu disent hallucinant. C'eût été mon ultime chant, mon chant du cygne, mon dernier billet doux, mon message d'adieu. Or, malheureusement, les mots qui le désignent le disputent à l'exécrable, à l'odieux. C'est la grande pitié de la langue française, c'est son talon d'Achille, et c'est son déshonneur de n'offrir que des mots entachés de bassesse à cet incomparable instrument de bonheur. Alors que tant de fleurs ont des noms poétiques, tendre corps féminin, c'est fort malencontreux que ta fleur, la plus douce et la plus érotique et la plus enivrante, en est un si scabreux. Mais le pur de tous est un petit vocable de 3 lettres, pas plus familier, coutumier, il est inexplicable, il est irrévocable. Honte à celui-là qui l'employa le premier. Honte à celui-là qui, par dépit, par gageur, dota de mêmes termes, en son fiel venimeux, ce grand ami de l'homme, et la cinglante injure. Celui-là, c'est probable, en était un fameux. Misogyne à coup sûr, asexué sans doute, au charme de Vénus, absolument rétif, était ce bougre qui, de toute honte but, toute fit ce rapprochement d'ailleurs intempestif. La malpeste soit en cette homonymie. C'est injuste, madame, et c'est désobligeant, que ce morceau de roi de votre anatomie porte le même nom qu'une foule de gens. Fasse le ciel qu'un jour, dans un trait de génie, un poète inspiré, que Pégase soutient, donne, effaçant d'un coup des siècles d'Avanie, à cette vraie merveille, un joli nom chrétien. En attendant, madame, il semblerait dommage, et vos adorateurs en seraient tous peinés, d'aller perdre de vue que, pour lui rendre hommage, il est d'autres moyens, et que je les connais, et que je les connais. Chef-d'œuvre. C'est certainement l'une des plus belles chansons. Inimitable. Je t'observe, tu me donnes envie, je te rêve au creux de mon lit, je te contemple au cœur de mon antre, je te dévisage, je t'envisage, sous toutes les coutures à fleurs de bordure. Je te sens, je t'entreprends, je caresse des yeux ton corps si soyeux, ta peau ambrée, tes formes cambrées, et puis je craque, tu es démoniaque, je sens l'attirance, alors je me lance, je saisis ma chance, je brise la glace, je t'enlace, et passe à l'attaque, mon aphrodisiaque. Je m'accroche, je t'approche, je te couche près de ma bouche, je te chéris, je t'engloutis, envie de te prendre, mon tendre, mon cher, mon éphémère, mon doux, mon bijou, ma faiblesse, mon ivresse, mon beau, mon cacao, mon roi, toi le chocolat. Bravo. J'ai essayé de faire, voilà, voilà. Ça vous Brassens, ça? J'ai décidé que ce soir, tu ne m'enivrerais pas. Tu as beau être entêtant et même très entreprenant, je résisterai à ton bon vouloir. Tu as beau être odorant et avoir un corps élégant, je saurai tenir droit et réaliser un exploit. Ton odeur se dissipe, délivre des parfums, sucrés ou empyromatiques, bouquets légers ou atomiques,
Tu m'invites dans ton trip, un voyage sinueux semé d'embrun. Tu es aphrodisiaque, tu es démoniaque. Tu es la débauche, ma morale, tu es filoche. Et pourtant qu'il est divin de te siroter mon cher vin. Voilà, voilà ma lignée. J'ai pas fait sur le sexe. Tu vois, je t'ai laissé. Hein. Je savais Ah, que tu savais. Hein. moi je vais soit droit au but, Ouais, soit l'inverse. voilà. Je Et savais moi, je voulais sinuer, et puis paf, On tomber sur s'est autre bien chose. coordonnés. Ouais. On ne badine pas avec l'amour, mais avec l'humour, si. Et le désir, aussi. Une badine esquissant sur une croupe en coupe offerte, un cœur en transe, percé, poli, cueilli dans un carrefour, une rue de Hambourg, extérieure nuit. Ah, la joute jolie, jeu de la bête à deux dos. Nous allons au sens faire la fête au galop, mon ami. Quelques petites morts, des bonnes à prendre, qu'on pourra pendre au pied levé. N'attendons à demain, maraude, maraude, tu minaudes et me manges dans la main. Ennie donc qui mal y pense. De ton passé trépassé défais-toi ici-bas, refais à l'envers le chemin de l'envie, de la vie. Viens, chausse ta botte, caracole et fais fi des envieux, des gens vieux qui sentent le moisi. Fais-moi un sourire, mon chéri. Allez, attrape le pompon et tu l'auras. Ou pas, ta carotte, mouton de panurge. Quoi, tu t'insurges, mon président? Tu vas prendre le mort aux dents? Quelques heures volées à la raideur du temps faucheur. La souple baguette déjoue les plans à demi, qu'importe. C'est l'heure, monseigneur, de chevaucher, de cravacher ses cavaliers. Fouette cocher, éperons plantés dans les flancs, décadents, les ventres arrondis par les fleuves d'argent. Dansez donc, messieurs, allez, dada, mon chat. Abel prit une profonde inspiration et commença délicatement à étudier mon corps du bout des doigts. Le visage, les bras, les seins, le dos, les hanches, les fesses. Il se rendit compte que toutes les zones pouvaient devenir érogènes sous un doigté habile. Je fus surprise qu'il prenne vraiment le temps de m'examiner sans précipiter ses doigts entre mes jambes. Le porno n'avait peut-être pas eu le temps de faire des ravages sur ce garçon. Il allait pouvoir être un très bon élève. J'aurais voulu que les baisers restent pour ceux qui s'aiment, mais embrasser vient bien avant tout le reste dans l'art de faire naître les désirs. Un baiser réussi vaut 1000 caresses. Oui, elle commence. Alors, Elsa Mars. Elsa Mars. Elsa Oui. Mars. Elle a publié en France. Oui. C'est le style, moi, qui m'a un peu ennuyé. Mais pas l'histoire, hein, l'histoire pas du tout, au contraire, pas du tout. Je voyais tout, les images, tout ça, non. C'est-à-dire C'est plus le- écrire que d'écrire. Bah, Oui. C'est-à-dire que je savais, non mais. C'est pas assez cru en fait, quelque part. Ah non, pas du tout. Non, c'est le. Pas grave, pas grave. non, C'est bien que tu C'est es juste du charson, c'est juste c'est le pas style. sûr. C'est juste Oui, mais le style. enfin, c'est plus. Moi, je Non, mais c'est comme Guinness, ça c'est pied vrai, du là. nez sur le style. C'est un peu Mais léger. pour le reste, Mais non, c'est ça joli. va, c'est l'histoire. Il faut. Non, d'accord. Coupe. 4. Couperai au montage. Non, mais à la limite, c'est pas si soft que ça au fond. Elle raconte une histoire. Voilà. C'est léger. Pour toi, c'est dans la façon de C'est décrire. dans la façon de décrire, je trouve ça. Léger, un peu. Enfin, allez, Il y a un ennuyeux. truc pas léger. Pour moi, je trouve ça ennuyeux. Voilà, ennuyeux. Je suis fidèle à la nuit, à la marche pleine de sa puissance en mon intimité. Voile transfiguré des formes couvrant nos ciels bleutés, je reste fidèle à la nuit, à l'amour, car l'amour est l'enfant de la nuit. Je veux mêler mon cœur à ses parfums, ses plus suaves fleurs, et porter les couleurs de la nuit qui me portent. J'épouse sa turbulence, sa céleste liberté, ses ciels anciens, son mystère, sa bouche béante, close, indéchiffrable en son sein. Maîtresse des métamorphoses, j'attends ton retour comme celui d'une bénéfique pluie. Au cœur de chacune de mes proses, je reste fidèle à ta nuit.
Ouvrant ton flot doré à ma soif du temps, coulent les étoiles raides et dures à mon ventre, tourne la clé de mes maisons imaginaires, glisse mes dieux ovaires en pieux désir d'ivoire, rompre le lien de la lumière, me répandre de nouveau dans ce monde de verre, puis renaître à travers les nuages et voir. Découvrir des espaces libres, des airs rocailleux de l'infinie frustration, arpégeant la harpe austère de l'harmonie des sons. Me souvenir, me fondre dans l'ombre fraîche et profonde de mes sanctuaires obscurs. Voir à travers les yeux des pandarous l'ombre mouillée de vie qui brille au cœur des plantes, la docile crinière des chevaux, le flot indomptable de la lune ardente. Nos vies hurlant dans la nature des loups, mon bras sondant la profondeur de l'eau. Puis remonter comme un bouchon à la surface du monde terrestre, ballotté par la houle des tempêtes, la laine, les cheveux, l'odeur du bois immense. Je veux devenir la pluie et me mêler aux fruits, aux roses et à la cendre. Je veux rester fidèle à ta nuit. Sentir la main libératrice de l'amour qui me rend liquide et me mêle au sommeil, savoir canter le dernier matin. Quand la lumière ne chasse plus la nuit et l'amour, quand le sommeil cesse de n'être qu'un rêve. Me rendre à la longueur du soir, hors la lumière du monde, mon cœur, en son intimité, reste fidèle à ta nuit et à l'amour, car je suis l'enfant de la nuit. J'aime la terre et ses nuages, mais je préfère balancer mes gènes dans la spirale de la nuit, gerbes d'or fêtes éternelles glissant à la surface des siècles, et rompre l'anathème de ma vie, sans gluten. Je veux laisser aller mes animaux de nuit, déchirés, morcelés, battus, errer comme des poissons de mer sous cocaïne, belladone, éther, le long de ma moelle épinière. Ça hurle, ça mord, ça tue. Maîtresse et métamorphose, je suis fidèle à ta nuit, et plongeant en ton ventre lacté, que je m'endorme, et que je puisse aimer. Oh. Oui, c'est une grande artiste. C'est une chanson. C'est une grande artiste. C'est une chanson. Et Oui, c'est tout c'est faire. une chanson Ouais. magnifique. Non, ça ressemble à une chanson de Bachung. Bachung. Non, c'est une Ah, il y a chanson. des- une chanson qu'elle a. ça C'est une chanson, C'est c'est magnifique. magnifique. C'est beau. Ben, elle Ça doit être bon à l'a entendre. elle l'a édité. Oui, c'est une chanson avec beaucoup de basses, beaucoup très très sombre. Mais, avec des vers mais très déjà, sombres. c'est beau à C'est écouter beau comme à ça. écouter, Alors à oui. chanter, ça doit être Mhm. encore plus simple. J'ai pas tout compris, mais c'est beau. Oui, exactement, c'est ce que je me Non, moi, disais. J'ai j'avais- rien compris, mais c'est beau. Il y a des belles choses qu'on J'ai rien peut ne pas comprendre, mais Je suis pas poète. dans ta manière de dire, dans la musique des mots, Oui. tout ça, on se laisse emporter. Il y a un mélange avec la nature, tout ça, c'est sympa. Ouais. C'est chouette. Il y a le ouais. rythme. Ce mélange. C'est magnifique, non, c'est très très beau. Et vraiment doué, toi. Ah ouais. Ah non, mais tout ce que tu fais, c'est beau. Ça, c'est un compliment. Mais quand tu chantes, quand tu joues de la guitare, quand tu écris, tout ce mais non, mais elle fait des choses, c'est admirable. Et tout le temps. Hein, moi, j'ai entendu ce que je crois que tu avais 2 albums de toi, je crois. Ouais. Tout est bien. En tout cas, il n'y a pas de. C'est gentil, dis donc. Vraiment, c'est vraiment. Hein. T'as bien fait de venir. C'est beau, c'est d'une sensibilité, d'une intelligence. Je t'aimais, non? Mais Et Samuel, où ça, il est où? Merci. Non, c'est vrai. Hein. Non, mais je pense depuis longtemps. Hein. Vraiment, hein, c'est superbe, magnifique. Du vin pour sa tour. Une grande artiste. Hein. Enfin seule, avec Edith, qui rit aux éclats. Je suis comme un météore dans son ciel famélique. On s'enfile une bouteille de champagne, on discute opéra. Elle croit pas à mon CAP mécanique. Je renifle son corps. J'observe son apparence. Bas, jarretière, talons aiguilles, une tenue au poil pour capter l'attention des élèves. On devrait convertir les putes au métier d'institutrice. Faire bander les gosses, c'est ça l'astuce. Stimuler leurs glandes. Au CE1, la mienne portait une mini-jupe. L'éponge, on la faisait tomber exprès pour voir son cul saucissonner dans un collant noir. C'était la mode. C'était marrant. Ma passion pour le croupion,
Le croupion des femmes remonte à l'enfance. Il y a l'odeur du nylon dans mon blaire, comme une idée fixe. Je reluque ces miches volumineuses, du pur artificiel cénibar. Impec, remodelé par la chirurgie plastique. Je tombe de plein pied dans sa camelote esthétique. Edith a dû prévoir. Elle me ziote, œil de biche, du haut de son beau matos à jouir. Je lui susurre poliment à l'oreille, m'apprêtant à la gifle. De la baise, tu veux mon Edith? Ton con sur ma gueule et ma bite, au fond de ton col, et jouir, jouir. Jouir encore, bander du clito, l'anus en fête, que ça pétarade à l'intérieur, tant pis si ça saigne, tant pis pour l'odeur. Elle me regarde, toute guillerette. Un vrai miracle, cette Édith, aux antipodes des mesquineries. Je lui propose d'écouter du classique en guise de préliminaire. Elle accepte en bécotant mes lèvres. Sa langue virevolte dans ma bouche avec un petit bruit de ventouse. Je monte un étage, cours vers ma chambre, traverse celle de maman qui ronfle d'un œil, puis repart en coup de vent, les bras chargés de musique. Edith m'attend. Un dernier patin pour la route. Bach, prélude et fugue numéro 8 en mi bémol majeur, interprété par mon idole, Sviatоslav Richter. Je garantis pas la prononciation. Ma belle, mon ange, entends-tu ces sonorités arabisantes? Sviatoslav a ralenti de moitié le temps, tout en suspens. Tiens, qu'à un fil. Si fragile le génie dans la musique. Je poursuis. Mahler, symphonie numéro 3. Je me transforme en chef d'orchestre, Ecce Homo, Bruno Walter, et en exergue ce chant militaire entendu par Gustave, enfant, seul sur le trottoir, pendant que son père avoine maman dans la baraque. Je termine en beauté, chant d'Isolde. Unbeschwuscht, je ne connais pas du tout l'allemand, cocaïne dans les narines de son cœur. Edith m'embrasse. Moi, tout Tristan en personne. Ma cervelle est pleine de splendeur. Pieds-lés, amis mortels, déambulant léger comme un danseur. Je frôle un guéridon où un vase tangue puis s'équilibre dans le cosmos universel. Mon corps roule des mécaniques. Je chiale en fontaine à la manière du château de Versailles. Coup de grâce pour Edith. Ses ribards sont gonflés à l'hélium. Sa langue me pilonne. Je stoppe net son élan frénétique. Nil pubis repetita. Isolde, ça te dirait que je t'encule? Edith est emballée, acquiesce, sans sas. Elle a de son corps une vision extatique. Elle répond aux émotions du tac au tac. Elle sort ma queue, me branle, me suce. Je dégrave son soutif. Je place mon bazar entre ses miches. Elle pousse des cris dans le registre d'une soprano. J'augmente le son des fugues, car sa chambre donne pile sous celle de maman. Je replace mon piston entre ses ballonnements. Mon truc qui va, mon truc qui vient, Edith qui glousse, moi qui me retiens. Ma queue va rendre son suc. Ça remonte dard dans le canal spermiducte. Je redescends des hauteurs, je me pose en douceur derrière Edith comme un aigle royal. Je replie mes ailes, je me métamorphose en clébard, les chansons cul avec ampleur. Pas molosse, pas sans cœur. Moi, forêt mollo dans son anus. C'était Thierry Charton. Là, c'est plus... C'est pas du même tonneau. Mais là, c'est pas coupable. Hein. C'est pas coupable. C'est très bien. Du tout. Il y a du rythme. Là, J'aime bien le rythme. alors, tu vois, c'est ça, c'est dans le style, c'est ça qui est bien. C'est le rythme aussi, c'est important. Ouais. L'intercepter en un regard, en un échange, comme en plein phare. Des yeux si bleus, désireux des dieux. Je me laisse aller sans cesse espérer, sans m'exaspérer. Je presse du pied la perche pendue sur le tibia du premier venu. Que la foudre tombe, oh, que la mer s'envole. Il n'y a qu'aux hécatombes que la mort me frôle. Je dégusterai le fruit du péché. Je le dégoûterai de l'infidélité. L'appel de la chair bien trop puissant, la peine de la chaîne m'impose silence. Je séduirai dans le mystère, jeu de vérité en quelques vers. Wow. Et on voit que tu as fait du théâtre, hein.
fait la rage, là. Elle a rage, Elle le tenait là. Ouais, c'est ça. Voilà. Un autre. Ah bah j'avais que lui. Non, mais elle a écrit tout à l'heure, il paraît, voilà. Ouais, juste avant de venir. Dans la voiture. C'est pour ça que je suis un petit peu. Voilà. On en fait. Ouais, enfin voilà. Je crois que c'est très cru, c'est très cru. J'aime bien l'écriture, c'est pas érotique pour moi, ce genre de truc. Ah non, c'est pas érotique. Non, c'est trash, je travaille sur Waouh, super. Enfin, c'est trash. Allez, on y va. T'es prête? La femme du roulier. Allons-y. Ah, j'adore. Il est minuit, la femme du roulier s'en va de porte en porte, de taverne en taverne, pour chercher son mari tireli avec une lanterne. Dis-moi l'hôtesse, as-tu vu mon mari, votre mari madame, il est dans la soupente, en train de tirer un coup tire-loup avec notre servante. Cochon de Marie, pilier de cabaret, toi qui toujours te sules et qui va faire ripaille, pendant que tes enfants tirés longs sont couchés sur la paille. Et toi l'hôtesse, aux yeux de Merlanfri, tu m'as pris mon mari, je vais te prendre mesure d'une belle culotte de peau tire-l'eau qui ne craint pas l'usure. Ta gueule ma femme, ta gueule tu me fais pas frais, dans la belle société, est-ce ainsi qu'on se comporte? Te fous mon pied dans le cul, tire-lui, si tu ne prends pas la porte. Mes pauvres enfants, mes pauvres petits enfants, plaignez votre destin, vous n'avez plus de père. Je l'ai trouvé couché, tire-les, avec une autre mère. Il a raison, répondirent les enfants, il a raison de coucher avec celle qu'il aime. Et quand nous serons grands tirelants, nous ferons tous de même. Cochon d'enfant, sacré cochon d'enfant, et quand vous serez grands, enfants de l'adultère, vous serez tous cocus tirelus, comme le fut votre mère. Qu'est-ce que c'est beau, hein? C'est bien écrit en plus, hein? Ouais, C'est vrai, c'est très bien écrit. Ouais, oui. Mais ça date, hein, ces chansons, ça a moins plus d'un siècle. Ah, c'est possible. Ah oui, oui, c'est possible, hein, c'est même fin 19e. Non mais ça c'est fin 19e, début 20e. Hein. Est-ce que tu en trouves de nouvelles? Est-ce qu'on a des nouvelles qui sont écrites? Est-ce que tu en trouves de nouvelles? Non, il n'y a rien. Ça s'écrit. Moi, il faut aller. Voilà. Merci.